Teeme rakenduse, kus kasutajalt küsitakse eestikeelsete sõnade hulgast juhuslikult valitud sõna ja kasutaja peab trükkima sellele vastava ingliskeelse sõna, just nagu keeletest. Ja rakendus peab kontrollima, kas kasutaja trükitud sõna on õige. Kui on õige, siis ütlema, et vastus on õige ja suurendama õigete vastuste arvu. Kui sõna on vale, siis ütlema, et sõna on vale. Alustame. Loon 2 uut muutujat. J, mis on sõna järjekorra numberloendis. Ja loon muutuja õigeid, mis hakkab näitama, mitu õiget vastust on. Ehk õigete vastuste arvu. Okei. Rakendust alustame, kui klõpsatakse rohelist lippu. Ja seejärel määrame, et võta J võrdub ja juhuarv. Ja juhuarv vahemikus 1 kuni Eesti loendi pikkus. Eesti loendi pikkuse saan andmete alt. Eesti pikkus. Nüüd küsitakse kasutajalt sõna. Sõna küsimine käib andurite käsuga. Küsi what's your name, aga me ei küsi sõna, vaid me küsime J järjenumbrile. Me ei küsi nime, vaid me küsime J järjenumbrile vastavat sõna loendist Eesti ja selle saame, kui valime andmete alt. Esimene loendist Eesti. Esimene küsiks meil ahvi, aga me ei taha küsida kogu aeg esimest, vaid me tahame küsida juhuslikku sõna ja seetõttu lohistame siia J. Nii. Ja katsetame, klõpsame rohelist lippu. Küsitakse 15. sõna Eesti loendist. See on kukk. Vastaja saab vastata selle koha peale. Nii, katsetame uuesti. Küsitakse 11. sõna Eesti loendist. See on karu. Siia tuleb karu ja vastaja saab trükkida vastuse siia. Ja kui ma siia nüüd midagi trükin, siis mis juhtub vastusega? Praegu ei juhtu vastusega midagi. Rakendus peab kontrollima, kas vastus on õige. Kui vastus on õige, siis ta peab ütlema, et vastus on õige, suurendama õigete vastuste arvu, muidu peab ütlema, et vastus on vale. Et lohistame siia kui muidu ploki. Kui vastus on õige. Nii, lohistame võrdusmärgi. Kui vastuse saame andurite alt, vastus, see on siis see vastus, mille kasutaja trükib vastuse kasti. Kui see vastus on õige, aga milline on õige vastus? Õige vastus on J järjenumbrile vastav sõna inglise loendis. Paljundame seda. Et J järjenumbrile vastav sõna inglise loendis. Valime inglise. Ja kui on niiviisi, siis suurendatakse õigete vastuste arvu 1 võrra ja kraps ütleb õige vastus. Muidu
ehk vastasel juhul, vastane juht on see, et vastus on vale. Kraps ütleb vale vastus. Ja katsetame, klõpsame rohelist lippu. Küsitakse 7. sõna. 7. sõna on hunt. Trükin vastuse. Nii, 7. sõna inglise loendist oleks wolf. Kui nüüd vastus on õige, siis sellisel juhul Kraps ütleb õige vastus ja õigete vastuste arvu suurendatakse ühe võrra. Katsetame. Nii, ja õigeid on 1. Klõpsan nüüd uuesti. Jänes. Nii, vastan valesti. Ja Kraps ütleb vale vastus ja õigete vastuste arvu ei suurendata. Kobras. Kirjutan Piiver. See oli õige vastus, õigete vastuste arv suurenes. Praegu oli nii, et uue sõna saamiseks ma pidin klõpsama rohelist lippu. Aga kui tahan, et programm küsiks minu käest ise mitu sõna järjest, siis lohistan siia korduse ja panen siia, et mitu korda, näiteks 3. Ja katsetame. Küsitakse hirv, aga nüüd on see asi, et õigete vastuste arv jäi meil 2. Rakenduse alguses tuleb õigete vastuste arv panna 0, et võtta õigeid võrdub 0. Klõpsame uuesti rohelist lippu. Nüüd on näha, et õigete vastuste arv läks 0 ja küsitakse sõna. Vastan valesti või ei vasta üldse ja öeldakse, et vale vastus. Nii, küsitakse tiiger. Vastan õigesti ja öeldakse, et õige vastus. Õigete vastuste arv suurenes 1 võrra. Küsitakse kana. Vastan hen, see on õige vastus. Ja Kraps ütleb õige vastus. Ja kuna 3 korda oli ära, siis rohkem sõnu ei küsita. Rakendus töötab. Väga hea.